Hnub no zoo hnub zoo nyoog heev li na los? Kuv muaj xov xwm zoo qhia rau nej. Nyob zoo na. Hnub no kuv yuav hais cov lus rau cov ntsej muag Hmoob Mes Kas ruam noj quav, cov ntsej muag liam ntsej muag qias uas qias neeg tshaj plaws uas nyob thoob plaws teb chaws Amelikas. Ntsej muag, qhia rau nej tias cov Hmoob Mes Kas no cov niag ruam thiab liam thiab qias neeg tshaj plaws, tib cov niag phom rog qias neeg thiab cov niag txiv laib laus nkaus xwb na teb chaws no. Cov niag Hmoob Mes Kas no ces cov niag liam thiab qias neeg tshaj plaws qab ntuj hu ua Hmoob no na. Txiv los tsoob ntxhais, vauv los tsoob niam tais, qias neeg tshaj plaws. Cov niag phom rog laib laus teb chaws no nej neeb mus night club xwb na nej puas paub? Tib co plab zem zis xwb xu siab tuag li na. Ntuj, Hmoob Mes Kas no yog ib co Hmoob uas liam tshaj plaws nyob rau qab ntuj na, kuv qhia rau nej paub li ntawd na. Twb tsis muaj nqis npaum cov niag dev liam txwv tom kev na. Cov niag ruam noj quav, cov poj laib yawm laib ntawm nej ko na, qias neeg dhau. Tsis txhob mus cem Hmoob Nplog peb ntag cov niag ruam na. Poj nrauj Hmoob Mes Kas no coob li coob na. Cov niag tim tswv ntxhiab no na, tim no na tsis muaj leej twg xav tsoob li lawm na. Cov niag pim dev pim qias neeg, hais tag nrho rau nej cov pog Hmoob Mes Kas, maum dev los ko. Kuv qhia nej paub tias Hmoob Mes Kas cov niag qias neeg tshaj plaws ntiaj teb no qhia nej paub ntawd na. Poj nrauj nyob thoob plaws teb chaws Mes Kas na, tib co twb tsis muaj nqis tib co maum dev laus nej neeb mus tom night club xwb na. Maum dev laus ko. Cov ntsej muag Hmoob Mes Kas qias neeg nej na tsum tau na, txaj muag dhau na. Nej txoj niag kev liam qias neeg ko na, tib co pim ntsws tag txhob muaj plhus. Liam tsis tshaj nej cov pog Hmoob Mes Kas ntawm nej liam txwv tshaj plaws qias neeg tshaj plaws na, koj paub paub li ntawd. Nej cov laus ko, cov niag pog plab zais pog quav ntsuag, tej lub plab no plaub tsib theem li lawm nim tsab tias sexy. Ua xu siab tuag niag pog plab zais pog liam txwv. Hmoob ces liam tsis tshaj cov pog Hmoob Mes Kas no li mas nej puas paub li ntawd cov niag pog laib laus a. Tuag tau os. Cov niag pog rog ko na. Qhov kom nej tsum coj cov ntsej muag pog rog pog liam txwv ntawm nej ko na ua rau Hmoob poob npe tag li os. Pog rog, ua cas muab sau tag nrho peb cov Hmoob Mes Kas liam xwb los cas? Kuv hais rau nej no, nej cov pog liam txwv qias neeg nej txoj tej no ntxiv no xu siab dhau lawm. Cov niag pog Hmoob Mes Kas cov niag laib, cov niag qias neeg, cov niag liam, liam tshaj plaws li mas, liam tsis tshaj li mas. Cov niag pim qias neeg no twb tsis muaj leej twg xav tsoob li no nej puas paub? Ob hnub tom ntej coj mus rau dev tsoob tom kev xwb ntag ho. Tsis txhob niaj hnub niaj hmo mus ua poj laib tom night club los cov niag pog rog xu siab. Oj, maum dev los, hais tag nrho rau nej cov pog Hmoob Mes Kas no. Pog liam txwv qias neeg ko, kom nej tsum nej txoj kev liam no, tsis xav pom nej tsov tom niag pog laib laus nej ko na. Qhia rau nej paub tias cov neeg liam thiab phem thiab qias neeg ces tsis tshaj cov niag pog Hmoob Mes Kas nyob teb chaws no li no los? Nej puas pom kuv lub lus thij tom qab li na aiv no na? Tseem muaj nqi tshaj lub qhov pim na los? Nej puas nkag siab ntawd na cov niag poj laib Hmoob Mes Kas qias neeg nej ko na? Tsov tom niag pog Hmoob Mes Kas liam txwv. Hnub no kuv xav hais rau nej cov nej tias kom nej cia li tsum nej txoj kev liam no no. Tsov tom niag pog Hmoob Mes Kas qias neeg liam txwv. Pog laib laus, pab koj txaj muag na los? Hais tag nrho nej cov pog Hmoob Mes Kas no.